Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит эфирге үчүгэйин бу сиргэ биэрии студияҕа ыытааччы Наталья Колесова. Мэлдьи буоларын курдук биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, онон биэрии устата көхтөөх кыттыыны ылаарыҥ диэн ыҥырабыт. Студиябыт төлөпүөнүн нүөмэрэ 4 2 38 97. Итин оттон биэриим саҕаланыытыгар үгэс быһыытынан ысымыс оонньуулаахпыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ ысымыс оонньуубут боппуруоһа субу курдук буолар. Болҕойон истиҥ. Дьон сөбүлээн сылдьар Лена кинотеатр хас сыллаахха тутуллубутай? Дьон сөбүлээн сылдьар Лена кинотеатр хас сыллаахха тутуллубутай? Дьэр оттон бу вопроска сөптөөх хоруйу билэр эбит буолларгыт, биэһин биэс 33 диэн кылгас нүөмэрбитигэр «Жизнь» диэн суруйан бараҥҥыт сөптөөх хоруйдаргытын ыытаарыҥ. Оттон кыайыылаахпыт биһиги эрэллээх партнербутуттан Уус Экспо маҕаһыынтан сертификаты бэлэх быһыытынан тутуоҕа. Дьэ, оттон күндү көрөөччүлэрбит биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр Семен Степанович Яковлев Эрили Кристина аатынан Чакыр орто оскуолатын учууталлара уонна үөрэнээччилэрэ итиэннэ олох түгэннэри бастакы сахалыы сериалга оонньообут талааннаах ыччат кыттыыны ылыахтара. Онон дьэ күндү доҕотторбут кэпсэтиибит интэриэһинэй буолуоҕа. Онуоха эмиэ биһигини кытта бииргэ буолаҥҥыт, бэйэҕит интэриэһиргиир боппуруостаргытын ыйытаарыҥ диэн өссө төгүл ыҥырабыт уонна санатабыт. Дьэ оттон студиям ыалдьыттарын кытары билиһиннэрэбин. Ол курдук биһиэхэ дьэ бүгүн кэрэ айылҕалаах Амма улууһуттан Чакыр орто оскуолатын учуутала уонна фольклор дьиэтин специалиһэ, итиэннэ Арктикатааҕы государственный культура уонна искусство институтун бастакы кууруһун устудьуона кэлэн олороллор. Татьяна Ивановна Адамова, Семен Степанович Эрилик Эристин аатынан Чакыр орто оскуолатын алын кылаас учуутала, Афаима Афанасьевна Маркова, Роман Афанасьевич Филиппов аатынан фольклор дьиэтин фольклорга специалиһэ уонна этэн аһарбытым курдук бу Арктикатааҕы государственнай культура уонна искусство институтун бастакы кууруһун устудьуона Настя Алексеева. Дьэрэ күндү ыалдьыттарым үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Сөп бу эһиги оскуолаҕытыгар уонна бу нэһилиэккэ олоҥхону уһуйууга дии, олоҥхону оҕолорго уһуйууга тус сыллаах үлэ-хамнас барарын биһитин истэн билэн олоробут. Дьэ ол туһунан бүгүн эһиги истиҥник кэпсиэххит дии саныыбыт. Онон бу туһунан дьэ баһаалыста. Отон биһиги нэһилиэкпитигэр бу олоҥхо адьас сүтэн симэлийэн хаалбатаҕа. Кини бу Эрли Киристиин саҕаттан илдьэ кэлбиттэрэ. Онтон кэмиттэн кэмигэр хаҥардыллан олоҥхолор спектакль да быһыытынан туруорулланнар, бу билиҥҥи ыччаттарга олоҥхолуулларыгар эйгэ баар. Ол, ол курдук оруобуна 2005 сыллаахха олоҥхо ЮНЕСКО шедеврынан биллэр биллэрбитигэр биһи Настябыт холобура оруобуна хаҥаһаҕалаабыта. Оскуолаҕа детсадка сылдьан. Онтон миэхэ үөрэнэ киирбитэ. Уонна ондукча оскуоланы бүтэриэр дылы, күн бүгүнүөр дылы ити дьарыктана сылдьар. Ол аата кинини истэннэр аны атын оҕолор кэлэллэр. Ол курдук Нюргуяна Миронова баар, эти Сайын Трофимова бааллар. Кинилэр эмиэ мин кылааспар үөрэммэттэр эрээри миэхэ кэлбиттэрэ уонна биһигини баһаалыста олоҥхо үөрэтэрэ диэннэр көрдөспүттэрэ. Оннуттан туу хатырбар үөрэттэм. Онно билигин үөрэтэ сылдьар оҕом ити Аня Макарова бааллар. Кинилэри оттон бу эмискэ баар буолан хаалбат. Мин маны фольклору иитэр, үөрэтэр үлэбэр саамай сүрүн ньымам дии саныыбын. Ол курдук үөрэтэр оҕолорбор фольклор бары жанрдарын үөрэтэ сатыыбын. Уонна онон ансамбллары тэринэбит. Көөчүктэр, мэнигэйээннэр, толоон тойуктара диэннэр кылаас кылааһынан кыттар иннинэн бу оҕолор хойутун даҕаны олоҥхолоон кэлиэхтэрин сөп. Кинилэр бу чабырҕахтыыры, хомустууру, ыллыыры, туойары билэллэр. Онон хаһан эмит аһыллан кэллэхтэринэ олоҥхолуохтара, онтон мин соһуйбатым буолуо дии саныыбын. Оттон бу Афаима Афанасьевна эһиги фольклор дьиэтэ диэн баар эбитти. Ол онно эһиги специалиһынан үлэлиигит. Дьэ, оҕолор эмиэ бу манна төһө элбэхтик дьарыктыыгытый, оҕолор төһө элбэх оҕо сылдьарый фольклорнай бу культура дьиэтигэр? Мин булана бэйэм Марк Николаевич Жирков аатынан музыкальнай колледжы бүтэрбитим. Ол кэннэ фольклор салаатын бүтэрбитим. Ол кэннэ Альтикатааҕы государственнай институту эмиэ бүтэрбитим. Народное художественное творчество салаатын. Онно бу 2010 сыллаахтан. Роман Афанасьевич Филиппов аатынан фольклор дьиэтигэр үлэбин хаҕалаабытым. Ол курдук биһиги кулууппут фольклор дьиэтэ диэн ааттаах, онно мин фольклор специалиһинэн үлэлиибин. Онно ансаамбыллаахпын Кылыһахтар диэн бу Татьяна Ивановна Адамова онно миэхэ эмиэ сылдьар. Уонна дэгэрэҥ ырыа күрэҕин сылын аайы ыытабыт. Ол курдук ити Нюргияна Миронова диэн тохсус класс үөрэнээччитин бу мин 2013 сыллаахтан киириэхпиттэн олоҥхоҕо үөрэтэбин. Ону былаана кини Улуу Даарын бухатыыр олоҥхону манна эһиэхэ олоҥхолоон иһитиннэриэҕэ. Оттон Афайма бэйэн Амма Чакырыттан сылдьаҕын. Төрөөбүт дойдугар кэлин. Чурапчы улууһун Чакырыттан. Чурапчы улууһун Чакырыттан сылдьабын. Аха, онно төрөөбүтүм, үөскээбитим, оскуоланы бүтэрбитим. Онно ити үөрэхпин бүтэрэммин, бэйэм төрөөбүт түөлбэбэр үлэлии-хамныы сылдьабын. Быйыл төрдүс сыл. Сөп, оттон дьэ Настяҕа тиийэххэйин бүгүн Настя биһиэхэ бу бастакы курс устудьуона билигин Арктикатааҕы государственной культура уонна искусство институтугар үүннэ сылдьар. Оччоҕуна инники специальноскин эн культураны кытта сибээстээри сылдьар буоллаан дии Настя. Мин быйыл хайын Олоҥхонон тахаһаныттан дьарыктанаҕыный? Олоҥхонон мин 5 сааспыттан дьарыктанабын. Ол эбэтэр бу оскуолаҕа киирэн минниттэн дьарыктанабын. 5 саастаахпар сүрбэ мүнүүтэлээх бу Нам улууһун олоҥхоһутун Прокопий Прокопьевич Ядрихинскай Бэдьээлэ Дьырыбына Дьыралыата кыыс бухатыр диэн олоҥхотун толорон хаҕалаабытым. Онтон хаҕалаан күн бүгүнүгэр дылы тиһигин быспакка бу олоҥхону кытта алтыспытым номнуо 12 сылыгар барда. Уонна олоҥхо миэхэҕэ биэрбитэ элбэх. Мин киниэхэ улаханнык махтаныахпын баҕарабын уонна инникитин даҕаны бу инники профессиябын олоҥхону уонна культураны кытта сибээстииргэ сананан бу Арктикатааҕы институкка үөрэхпин саҕалаан үөрэнэ сылдьан. Оттон бу олус элбэх үтүмэн ситиһиилэрдээх эбиккин дии. Биһи билэрбитинэн бу республикатааҕы олоҥхо ыһыаҕын хас эмэ төгүллээх кыайыылааҕа, дьэ ол туһунан туох-туох ситиһиилэрдээххин баһаалыста билиһиннэр эрэ. Эппитим курдук олоҥхонон дьарыктаммытым син балачча ыраатта. Ону Саха Республикатын Ил Дархана бу эдэр олоҥхоһуттарга диэн анаан грант сылын ахсын биэрэр. Ол гранын икки төгүллээх хаһайкатабын. Уонна бу сылын ахсын ыытыллар республикатааҕы олоҥхо ыһыахтарын эмиэ тиһигин быспакка Мирнэй куораттан хаҕалаан кыттабын. Уонна бу Франция Париж куоракка баран сынньанан кэлбитим. Мирнэй куоракка олоҥхоҕо гран-при аатын ылан. Уонна бу биһиги бэйэбит дойдубутугар Чурапчыга ыытыллыбыт олоҥхо ыһыаҕыгар оһуохайга гран-при буолан Франция Париж куоракка иккистээн барар путевка ылбытым. Ол гынан баран бу туох политика туоҕунан сибээстээн кыайан барбакка ол оннугар Кремлевскай елкаҕа баран кэлбиппит. Маладьыас, ситиһии бөҕөлөрдөөх эбиккин. Дьэ, оттон биһиэхэ көрөөччүлэрбит эрийэллэр дииллэр. Алло. Алло. Үтүө күннэн, аһаҕас эфиргэ таҕыстыгыт. Дьэ, ким эрийэн кэллэй? Наталья Мордовская диэммин. Аха, Наталья, баһаалыста вопроскутун. Үтүө күнүнэн. Вопроскутун баһаалыста, Наталья. Наталья Иннокентьевна Мордовская диэммин олоҥхоһуйааччытабын. Ити Настяны көрөн үөрбүччэ, дьэ маннык ыйытыылаахпын. Настя быйыл хайын быйыл атахайын буоллаҕа дии. Орто оскуоланы кыһыл көмүс мэтээлинэн бүтэрбитин билэбин мин Чакырга. Инньэ гынан кыра эрдэҕиттэн олоҥхоҕо үлүһүйэрин билэр буоламмын, эбитин өссө ийэ олоҥхоһут буолан эрэриттэн бэйэтэ олоҥхо суруйбутунан иҥин сибээстээмин Настяны диэн наукаҕа бар диэн Василий Васильевич Илларионовтыын көмөлөөн көрбүппүт даҕаны кыайбатахпыт дьиҥэр олох дьэ фольклорга олоҥхоҕо учуонай буолан тахсыахтаах этэ буолла дии. Ол гынан баран оҕо баҕата олох оҕо оҕо эрдэҕинээҕи баҕатын толорон АГИКИгэ киирбитэ онон дьэ хайдах эбитий төһө сүдү үөрэнэ сылдьаҕын сөпкө киирбиккин дуу артыыс буолар баҕаҥ билин да олох иннигэр туох да үрдээх кэскиллээхтик иннигэр турар дуо диэммин ыйытабын. Сөп, аха, Наталья Иннокентьевна махтаныаххайын дьэр Настя кылгас соҕустук сөбүлүүгүн да? Олус эти эппитим курдук мин бу артыыс баҕатын кыра эрдэхпиттэн баҕаран туран киирбитим. Ол эрээри бу быйыл абитура кэмигэр олус буккуллан ыллым диэххэ сөп. Били инники олохпун ханнык хайысханан тутарбын олуһун толкуйдаан толкуйдаан бараммын дьэ бу инники профессиябын артыыс үөрэҕин таларга сананным. Ол гынан баран быйыл набор суох диэбиттэрэ. Онтон бу хайын манна куоракка кэлбиппин кэннэ набор буолар эбит диэн истэммин олох сүүрэн тиийэн бу үс турдаах туоҕа ааһан киирэн үөрэнэ сылдьабын. Олус сөбүлээтим үөрэхпин уонна инникитин кыһаллан туран олох бу олохпун артыыс туҕугар хайырга бэлэммин. Онон бу үөрэнэ сылдьабын. Ото ти авторскай олоҥхолооххун билэбит. Бэйэн олоҥхо хоруйбутун дии. Ол туһунан баҕалыста дьэр Ити олоҥхобун 11 сыл тухары олоҥхону кытта алтыспытым аатыгар диэммин Чурапчыга ыытыллыбыт олоҥхо ыһыаҕар диэн анааммын хоруйбутум. Аата ураты урааны дьылҕалаах кыргыһыыга көлүөр кыыһар кыһылаттаах кыыс урсун удаҕан диэн. Маны бэс ыйын бастакы күнүттэн бэс ыйын 12 күнүгэр дылы олорон эрэммин хоруйдум. Олох бэйэтэ иһиттэн иһин тахсар эбит. Били олорон эрэммин хуруйан ол гынан баран саамар ыарырҕаппытым диэн ааттарын толкуйдуур ыарахан эбит. Холобура мин бу хуруйдум гынан баран бүтэһигэр дылы мин геройдарым ааттара суохтар этэ. Ол иһин ити хаамай ыарырҕаппытым диэн онно. Уонна сюжетын мин бу истээччигэ интэриэһинэй буоллун диэммин хуруйан 800 строкалаах бу бастакы холонуум буолар. Оттон маннык олус эппиэтинэстээх буллаадьы холобурун олоҥхону хуруйар диэн ди опсаны баһаамай бу дьоруойдарын аатын булартан уустугунаар өссө туохха уустуга де бар тылын сапааһыгар арыйар көстүбүтүнэ эбитэ дуу өссө туохха ордук уустуктара көстүбүккүнүй Тылыгар ыараханы эмиэһин көрсүбүтүм. Туохтаах олорон мин хоруйбутум. Эдьэ сахалыы уонна нууччалыы тылдьыттаах олорон бу ис хоһоонун, тыл ис хоһоонун билэн олорон хоруйарга хайаабытым, күһэллибитим. Ону таһынан биһиги бу олоҥхонон эрэ дьарыктаммаппын, мин бииргэ төрөөбүт сайдар үүнэр кэскиллээх Сайаана диэн балталаахпын. Кинини мин бэйэм дьарыктыыбын олоҥхоҕо. Кини үс сааһыттан эмиэ олоҥхонон дьарыктанар. Бу кыра эрдэхпиттэн ити дьарымна дьарылыатта олоҥхону кини үс саастааҕар бүтүн ол олоҥхобун кини наизусть билэр этэ. Ол онтон хаҕалаан бу балтыбын кытта иккиэн ийэбин бу ийэбит салайар биһигини илдьэр салайар Алексеева Зинаида Николаевна диэн киниэхэ махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Бу кини уоҕа эбитэ буоллар бу маннык ситиһиилэри ситиспэппит. Маннык бу олоҥхону саха култууратын кытта алтыспат буоллахпыт. Аха. Сөп күндү доҕотторбут биһи билин кылгас рекламаҕа тохтоон аһыахпыт. Ол кэннэ Настя авторскай олоҥхотун хайан даҕаны манна студияҕа истэн ааһыахпыт диэн эрэнэрэбин. Онуоха анарааҥҥытын киһитэ айгыста сытыйан баран арҕаһыттан хостонон маадьаччыктээн ахчаллан турбутун холоҥсотун сытыттан мэйиим эргийтэлээн мээрэлээн көрбүтүм. Хаһытаатаҕына халлаан хайдыахча гынар эбит, үөгүлээтэҕинэ үөр сылгы үрэллиэх буолар эбит. Ньочоот эмээхсин охсубут тиэстэтэ таһынан барбытын курдук халыҥ хаһыта халыйталаан түспүт эбит. 80 эрээт халыҥ аармыйа тумнастан уҥан охтуон аньылаах айаҕын сыта аҥалыйан олорор эбит. Билэр-билбэт үөннэрин баһыгар олохсуйбуттары быданнаабыт эбит. Эмискэ холоҥсо холорук хубу курдук диэн ити курдук диэн ырыалаах буола турда. Артата ини olur Күммүт кэлэн кэрэ бэйэтин көрдөрдө дьиэтэргит Ириҥэ харахта ирэки амый диэн ийэлээхпин Аата тэрини холоҥсо холорук диэн аҕалаахпын Хара дойду тойоно холоҥсо холорук буолабын Инигийим ньаҕайым иккис ойох буолларгын ийэм ириҥэтиттэн иһэрдиэҕим. Уньугуйум ньаҕайын оҕоруу төрдүн баҕа соҕорорго бэлэммин. Биһиги киһибит абаа уол набалаах тылыттан уордайан хубу курдук диэн ити курдук диэн тойуктаах буола турда. Атаҕысты оонньообуккун Күн дьонун күргүйдэн күлүгүммүккүн Хары санаалык хабарҕаҕын хайы соттугум буолуохтун Сөп дьэ күндү көрөөччүлэрбит санатабын Чурапчы Чакырыттан Анастасия Алексеева бүгүн биһиэхэ кэлэн бэйэтэ айбыт олоҥхотун эһи дьүргүтүгэр уонна биһиги истиибитигэр таһаарда. Настя тон эйиэхэ өссө даҕаны бу олоҥхо айыытыгар бу олоҥхо эйиэхэ элбэҕи биэрэригэр уонна субу курдук тэтимҥин ыһыктыбакка иннин хоту эрэллээхтик хардыылаан иһэргэр баҕарабыт. Сэп дьоро күндү көрөөччүлэрбит субу түгэҥҥэ биһи студиябытыгар Чурапчы Чакыр орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ кыттыстылар. Дьоро ол курдук студияҕа бар ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Нюргияна Миронова уонна Саяна Попова, Семен Степанович Эрелик Алистина аатынан Чакыр орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччилэрэ уонна Кырачаан ыалдьыппыт төрдүс кылаас үөрэнээччитэ Аня Макарова биир студиябытыгар кэллилэр. Дьэрэтон оҕолор үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Эһиги бу дьэ олоҥхонон дьарыктаммыккыт төһө бириэмэ буоллай? Мин үһүс кылаастан дьарыктанабын. Былырыҥҥыттан? Былырыҥҥыттан. Дьэ эһиги кыргыттар ото? Мин 10 сааспыттан дьарыктанабын олоҥхонон. Мин олоҥхонон дьарыктаммытым үс сааспыттан эдьэ эдьиийим эппитин курдук үс сааспыттан биир бүтүн олоҥхону билэр этим. Дьэ отон олоҥхону тугун иһин сөбүлүүгүтүй? Тон Тугу биэрэрий эһиэхэ олоҥхо диэххэ дии? Олоҥхо баай тыллаах Онтон киһи тылын мыннык сайыннарар эҥин курдук. Саппааскын иһин элбэтэр. Сахалыы тыл билиэххин иһин наада буоллаа дии. Биһи сахалыы тылы иһин холобура наһаа үчүгүппэппит. Ол иһин оттон диэн ити олоҥхо үчүгэй маннык ким элбэх баҕайы. Оттон баай тыллаах. Олоҥхону үөрэтэргэр иһин туһалаах ити наизусть оскуолаҕа биэрэллэригэр эмиэ өйгөр өй эбэр буолар. Өйгүн эрчийэр буоллаҕа дии. Оттон быһа холоон биир олоҥхону эһиги төһө бириэмэ устатыгар үөрэтиэххитин сөбүй? Мин 200 хонукка биир олоҥхобун үөрэппитим. Оттон өссө ол бүтэ илик. Бүтэр иликки. Төһө уһуннааҕый? Хас лис буолан жокодук бэппин. Так Антон мин эмиэ оннук курдук үөрэппитим биир олоҥхону эмиэ ситэ үөрэтэ иликпин диэххэ. Сөбөтөн билигин бу бириэмэҕэ оҕолор толоруларыгар олоҥхону истэн ааһыаххайын. Былыргы дьылларга, урукку хонуктарга, көппүт күннэргэ, ааспыт саҕахтарга, ойон тахсар күннээх, ойоҕолоон киирэр ыйдаах, уолан бүтэр уулаах, охтон барынар мастаах орто дойду олохсуйбута эбитэ үһү. Бу орто дойду томтойор түөһүгэр, дьогдьор саалыгар, дьоллоох тусаһатыгар, талааннаах таһаатыгар үөскээн төрөөн олорбуттара эбитэ үһү. Томороон тойон Хоҥкууда хотун. Оҕонньордоох эмээхсин аҕыс кыыстарын ардайы буолбут Сандаары Куо диэн ааттаах кыыстаахтар эбит. Бу кыыстара аҕыс саһаан сиртэн сандааран көстөр сардаҥалаах сирэйдээх, тоҕус саһаан сиртэн тупсан көстөр туналҕаннаах ньуурдаах хамсыыр хара хаастаах, обуйуктаах уостаах икки тэтэр киимнээх кыыс оҕо кыраһыабай бэрдэ эбит. Хандаары албан аата аҕыс дойдуга аатырбыт, суон сураҕы тоҕус дойдуга сураҕырбыт, ону истэн соҕуруу содуомнаах, халлаан улаҕатыгар олохтоох суордайа харбахтыыр диэн аллараа дойду адьырҕата, түгэх дойду түөкүнэ, абааһы уолун ааттааҕа, туусман холорук буолан тоҕо тыллан кэлэн Сандаары куобарахсаны уоран талаан барда. Кэмнээ кэнэҕэс хомнуо хойуттамыран тойон хоҥкууда хотун уолуйбуттара ааһан сурукка сылдьар сорук боллур уолу ыҥыран ылан сордох биэрдилэр. Хорукка сылдьар сорук боллур уол ону иһиттэ да арҕаа халлаан улаҕатын диэки субурута сүүрдэ турда. Кини киһи киэҥ кэҥкэмэ эбэҕэ тиийэн күүстээх уохтаах күн күндүл бахатыырыныгар чорос гына тура түстэ да, тыы баһаҕынан тыынан саҥа аҥаарынан саҥаран сарылыы турда. Ол эһэттин, ол эһэттин, көһүстэһэ хуохтаах күн күндүлү бухатыры тойон богдо убайкан тоһон көһөҥһөр, доһороһо буолуохтун, буолуохтун, аллараңы дойду дьааттаҕа сордай хара бухатыр, сандара куоһу барахсаны уораһан таалан барыбыт. Ону киирэн сырдык тыынын быһаҥ, үһүрүһүҥ тыынын өрүһүйэҥ. Курудук чэй, курудук чэй диэн айдаара турда. Былыргы дьыл быһылааннаах мындаатыгар урукку дьон охсуһуулаах олохторугар эрэгэтээҕи олох этиилээх эрдэҕинэ үүнэн үрдүүр мастаах, үүнэн көбүр оттоох, ситэн үүнэр сибиэннээх, ураа хаһыы сэһэннээх, уйгу быйаҥ олохтоох орто сибиэт дойдуга үтүө дойду үөскээн турар эбит. Ол бу диэки одуулаан көрдөххө били аҕыс салаалаах аан дойду киинэ буолбут аар духхатыҥҥа токур мутук баар эбит. Ол мутукка тоҕус муннуктаах күөх таас биһиги оҕо биһигэйинэн турар эбит. Ол биһиктэн икки уоллаах кыыс оҕо ытаһа-ытаһа ыллаһан бардылар. Аҕыс салаалаах ардуу хатыҥ иччитэ, ардархан хотун эбэм, бу мин тоҕо тумаҥҥа баайыллыбыт, тулаайах буолбут оҕобунуй, төрөөбүт төлкөбүн, үөскээбит үккэммин, баар буолбут майгыбын, кэлбит сирибин ыйан кэрэдэн кулуун. Иннэ диэбитин кэннэ аҕыс салаалаах аар дууххатын иһэр бэрт улахан тыас тыаһаата. Бу хатыҥ төбөтүттэн хаар курдук маан баттахтаах, хамыйахаан курдук эттээх, харталаспыт хаһалаах, хотун ама эмээхсин дьахтар кэпсээннээх сэһэннээх буола турда. Ыллаан сэргиир ытык тылбын ылын биэбэйэм өндөр маҥан кыллын үрүтөттүнэҕи үс хос хаттыктаах үрүҥ дүгдүйэ тойон Олоҕор олохтоох хотой нэлбэй хотун ийэлэхэтиҥ кубалын сүрү тойон аҕалах этиҥ Былыргылар дьылларым бытарыйбыт былыттарым быыстарын арыйталаан уруккулууруйдарым мууллубут муустарын ууларын булкуйан эргэлэр хонуктарым эмэхсийбит эмэгэттэрин эрэйдэрин эргитэн ааспыт үөдэрэх саабыт ааттарын ахсаанын ааҕыталаан хойуккулуур дьылларым хатыламмат хардыыларын харысхалын хайыта тыыталаан оччотооҕу олохтор олорбут оонньууларын оройгор олорсон Олус оҕудук ханаабар олоҥхолоон наарын орто дойдуҥ уоллуутун олохтоотоҕум буоллун, ийэ сириитиллиитин илдьиттээтэҕим буоллун. Эмискэ аллаах ата айыы саҕатынан айаатаата, кыыһар кыһыл доҕоро киһи саҕатынан кистээтэ. Анньа Анньа Аламаҕай атаһым, хаарынаахай хаһаайыным, алгыс тылым айыытын сүбэ тылын сүмэтин сэргээҥҥин истээрэй. Тыыннаах киһи бүтүн эргиллибэт тымтыктанан көрбөтөх дойдута тымныы таҥай эбит. Анньа Дьэ Оҕоккойун сысчааны олоро түһэн уоскуйуй. Уордайбыт санааҕын ураты Сөп, дьире күндү көрөөччүлэрбиттэн олус үчүгэй олоҥхону истэн астыбыт. былыргы дьыл мындааларыгар чахчы даҕаны тиийэ сырыттыбыт. Ол гынан баран бириэмэбит түмүктүүр түһүмэҕэр тиийэн кэллэ. Күндү ыалдьыттарбын кытары покалаһар бириэмэм эмэ кэллэ. Онон күндү доҕоттор биһиэхэ бүгүн студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтал. Бу тутуһар үлэлиир үлэлиир эйгэҕитигэр хайан даҕаны мантан инньэ эмиэ өссө үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри субу курдук элбэх уһуйааччылары, үөрэнээччилэри баҕарыахпыт этэ. Ону түмүк курдук кылгастык туохчах. Оттон бу күндү телевизорынан көрөөччүлэр гэ баҕарым этэ доруобуйаны этэҥҥэ буолун, ситиилээх буолун диэн. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбиттэн субу түгэҥҥэ кылгас рекламнай тохтобул, ол кэннэ эфирбытыгар көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр сүтүгүл санатабын, субу түгэҥҥэ үчүгэйин бу сиргэ биэриини эһиги көрө олороҕут, оттон субу түгэҥҥэ остуол тула түмсэн аһыы олорор эбит буоллаххытына, иҥэмтиэлээх тотоойу аһылыгы баҕарабын. Дьэ, отон бастаан бу түгэҥҥэ ысымыс оонньуум боппуруоһун санатыахпын баҕарабын. Ол курдук, субу курдук боппуруостаах этибит. Дьон сөбүлээн сылдьар Лена кинотеатр хас сыллаахха тутуллубутай диэн. Дьон сөбүлээн сылдьар Лена кинотеатр хас сыллаахха тутуллубутай. Дьэ, оттон бу вопроска сөптөөх хоруйу билэр эбит буолларгыт бэһин биэс, 33 диэ кылгас нүөмэргэ «Жизнь» диэн суруйан бараҥҥыт хоруйдаргытын ыытаарыҥ. Оттон кыайыылаахпыт биһиги эрэллээх партнербутуттан Уус Экспо маҕаһыынтан сертификаты бэлэх быһыытынан тутуоҕа. Дьэ, оттон кэнники кэмҥэ сахалыы киинэ олус күүскэ сайдар диибит. Сотору-сотору саҥа премьералар дьэ тахсаннар көрөөччүлэри үөрдэллэр-көтүтэллэр. Ол курдук Сахалыы бастакы Олох түгэннэрэ диэн сериал элбэх киһи интэриэһин тардыбыта, онтон бу соторутааҕыта сериал иккис сезона таҥыллан таҕыста. Дьоро курдук биһи студиябытыгар бүгүн сериал сүрүн актердара Лена уонна Альберт ыалдьыттыыллар. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дьоро хайдах сериал этэй? Бу сериалы билигин субу түгэҥҥэ ахтан санаан аһыаххайын. Олохпор олоҕум сырдык сылаас күн тыгар сылаас Ой, доктор, доктор, доктор! Доктор барра! О, сериалым кэлбит баттан ашы сериал дьэ! Сериал көрөҕүн да? Көрөбүн аана ашы сериал дьэ! Мен дьоннор бутусталлар, көрүн ашы данилар еген. Көрөөстүр бу. Манна биир уол кыһыгар үс сыл быһа тапталга билбэккэ сылдьар Аа, билэбин. Мына хатты билэҕиний? Аттан билбэппин, просто этэбин дьэ. Да? Көрөҕүн да? Только баасы Дима да айахын дьэ. Көрөҕүн да? Ол тоҕо Димаҕа эппэппиний? Отон просто кыргыттар сериаллара иннин, дьээбилэ да дьээбилэ буолар. Отон кыргыттар сериаллара? Эс, ханна ороллубута кыргыттар сериаллара диэн. Соп, соппар, ол Э, тугу манна кыргыттар сериалларын көрөппүт? Сайын олор Тохтоо, тохтоо, олорутума. Көрө олорохто бу сериалы. Аха. Мин манна уһуллабын де. Да? Манна уһуллаҕын да? Аха, уһуллар боллум. Хата маны сериалым бу сериалга? Короче, марын парка атынан ааһыныйым ба. Оны кастинг оҥорбуттар. Оны мен көрө тиийдэҕим дии. Көрө тиийдин, ону эйигин ыраазылаастылар да? Э, ху, отон. Отон, а, ху, мен хуразы букка киирдэҕим дии. А, онно киирбиккэ режиссер барыт онно ыраазылбыта да эйигин. Оттон не диэххэ хөп гынан баран онно ким да хуох этэ. Онно киирбиппэр муну остуолга маннык халыҥ сценарий ыытар. Бу сериал киэнэ. Аха, бу сериал киэнэ. Бүтэһигэ дылы бар. Ону мин аахтым. Ото, конечно, барытын аахпатаҕым. Ону бүтэһик страницатын аахтым. Ото наар онно хаалам мин кинигэни хэп. Ону аахпыппар ким диэн ол эти Гриша. Ага, Гриша. Кимиэхэ? Ким диэн кыз эти? Марын аахпын. Настя. Ага, Настя. Настяҕа маннык диир. Короче. Чэ, кэпсээмэ Дима. Кэпсээмэ, кэпсээмэ. Кэпсээ! Эс, ту, то биле хатаатын. Хата билиэхпит этэ булла тугунан бүтэрин. Көрөҕө что ли гуманы? Эс, көрөр бу, көрбүтэм. Да бу кыз сериалы. Оны эн көрөҕөн да. Эс көрбөппүн. Эс көрөҕөн, мин диэки көрөрүм. Көрүүм диэки. Чэ, ладно, кэпсээбэппин. Табаарыһым, табаарыһым Ньургун туһугар кэпсээбэппин. Дьэ, Күндү көрөөччүлэрбит оттон субу түгэҥҥэ олох түгэннэрэ диэн НВК-ҕа тахсыбыт бастакы оттон сахалыы сериал быһа тардыытын көрөн истэн аастыбыт. Онтон биһи студиябытыгар бу сериалга кыттыыны ылбыт актердар диир буоллахпыт дии. Аха, Лена уонна Альберт кэлэн олороллор. Күндү көрөөччүлэр кэпсэтиибитигэр көхтөөх кыттыыны ылаарыҥ диэн өссө төгүл санатабыт уонна студиябыт төлөпүөнүн нөмерин этэн аһарабын 4 2 38 97 субу нөмергэ эрийэн кэлэҥҥит интэриэһиргэ боппуруостаах буоллаххытына биэрээриҥ. Дьэ, оттон бастакы сезон тахсыбыта, ордук эдэр ыччат ортотугар биллэн туран бу сериал улахан биһирэбил ыллаҕа дии. Оттон иккис сезонун эһиги бу Саҥа дьыл иннинэ дии устан таҥан барытын бүтэрбиккит. Эмиэ НВК көстүбүтэ дии. Саҥа дьыллар өрөбүллэригэр быһалаата дии. Дьэ, оттон хайдах команда буолан мустан хааллыгытый? Бу сценарийын ким суруйарый диэммит оттон бастакы вопрос оннук буолара буолуо. Дьэ, ким эппит? Так, бу сериал бу сериал 2016 сыллаахха былааҥҥа киирэн мунньустан Василий Булатов уонна кини кэргэнэ Туяра Илларионова токуйдааннар «Те друзья» диэн сериал бар дии. Онно майгыннатан сценарий суруйан уонна туох диэххэ актердары талан бу дьоннор уһулуохтарын сөп, маннык кыыс баар буолуохтаах, маннык уол баар буолуохтаах характердарынан тус-туспа арааран толкуйдааннар устубуттара. Онно уллаҕына биһиме ситком диэни эрдэ билбэт этибит. Ситком диэни арыйаннар эти технопарк бар ди. Онно туох сыана дьиэ иһин курдук маны ситком оҥомтара. Студийный павильон курдук этэ. Аха, ону камера экраҥҥа көрдөххө дьиэ иһин курдук. Ата дьиэ аҥарар буллаҕа дии. Вот оннук оҥорон, хайаан уһулан, саҕалаан этэҥҥэ үчүгэй тахсыбыта бастакы сезон. Кытаанча отдет сыллааххыта. Хас сериялаатай бастакы сезоҥҥут? Бастакы сезон 15. 15 сериялаатай. Ото устуута хайдах быһылаахты барбытай? Бартын биирдэ устан кэбиспэт буоллаххачча холобурун төһө бириэмэ барбытай бу 15 серияны устаргытыгар? Икки ый кэриҥэ. Кыһын устата. Ноябрьга уһулбуппут, декабрьга Күһүҥҥэттэн хаҥалааппыт. Октябрь бүтэһиттэн. Октябрь бүтэһиттэн хаҥалааппыт. Уонна Ноябрь, декабрь. Кыһын томороон тымныыларга тоҥо-тоҥобут тиийэммит устан ычыах-бычыах диye курдук. Дьон уже сөбүлээбиттэр этэ. Хаһан тахсарый диэн кэтэһэллэр. Ону улаҕана биһиги ол үлэбит чааһын кэнниттэн үлэбит кытта хата лүспэ паайта үлэн түүннэри түүннэри устар этибит. Уонна туохпут ол съемочнай площадка тымныы баайта тоҥо-тоҥо ыдьаччы тоҥо-тоҥо диэн курдук ирэ-хоро күлсэ-халса шөбаты устар этибит. Отон артыыстаны сүмэрдээһин хайда барбытай? Манна то сүрүн дьоруойдар диэн холобурун сүрүн актердар ким били главный герой оруолу толорооччулар хастар этэй хастар этэй? О, манна главный роль диэн хоох. Те биһи сайыналыын сценарий ис хоһоонун линиятын биһи сайыналыын тәртибит. Алта сылы быһы бады таптыы сылдьан тапталга билиммэт диэн этэ бастакы сезон. Онтон кэнники маннык сценарий уларыйан, тэнийэн уже артыстартан, актертартан тус-туспа маннык туохтаххар сценарий ис хоһоонноох туохтаххар буолбута. Кини то жанра комедийный курдук таптал бар, ол гынан баран диэн буолар буоллаа дии. Чэпчэки соҕус киһи ылынарыгар көрөрүгэр эдэр ыччатка били Олох түгэннэри диэн олох түгэн түгэннэрин көрдөрөбүт. Араас олоххо араас түгэннэр буолаллар дии. Күннээҕи. Ону быстах-быстах ол сериал биирдии серияҕа анаан сценарий суруйан ону көрдөрөбүт. Сериал хаһан бастаката дни нашей жизни диэн моменты нашей жизни. Онтон сахалыы бөрүөттэн итинник олох түгэннэрэ диэн тахсыбыта. Оттон тутатына тапсыбыккыт дуу, бу бастаан симирдиир хамаанда это были уһуллар буоллахаччы бастаан биирдэ мустан баран уһуллар буоллахаччы. Суох вообще улан бу актердары артыыстары кимнээх Валя кэппитин курдук режиссер Василий Булатов кэргэнинээн бэйэлэрэ талбыттара эрдэттэн хас биирдии оруолга буоллаҕына бассар оҕус образтары көрдөөн булбуттар этэ. Ол процеһы улаана бу режиссер бэйэтинэн биир сыл курдук талбыт актердара. Холобур, Аликтааҕы кытары бастакы кини киинэҕэ оонньообут Эрдэ, эрдэ уһулла дьиппит. Герои, эти герои бастакы чааһа, иккис чааһа Василий Булатов режиссердан уһубуппут. Онно уже миин эрдэ үллэһэр там ди. Уже билэр этэ. Онно маннык сериал устуохпун баҕарабын, уһулуоххун сөп дуу диэн уже плаҥҥа киллэрэн иһин. Онтон бу Лена Лена Ленаны булан аҕалбыта кэнники. Онно саҥа билсиспитим. Бары хаҥа билсип. Мин онно бэйэ-бэйэҕитин билэргитин Кими да кими да билбэт этэ. Уонна уһулларга арый бастакы тохторго түһүмэхтэргэ хардыыларга ыарахан оҕус этэ. Били чувство партнера иин суох буллаҕа дии. Хайтах билбэт буллаан Онтон кэники уһуллан үөрэнэн уһуллан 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 кэники олох дии. Нөзүс билэн сүбай үлэлииргэ чэпчэки буолбута. Биир дьиэ кэргэн курдук буолан Онно курдук буолбута. Этэргэр ла ким эрэ хойутаатаҕына сразу толкуйан биир таксинан, биир массыынанан диир курдук сылдьар диэбит наар. Ким эрэ үөрэнэр, ким эрэ үлэлиир, бары утуу-хубу кэлэн мунньустан устааччыбыт. Сахалыы тыл ирдэбил баар этэ дуу? Сахалыы? Тылга өскө диэн. Оттон сценарий биһиэхэ нууччалыы биэрэллэр этэ. Нууччалыы сценарий биэрэллэр, тоҕо этэргэ буоллаҕына режиссербут бэйэтэ нууччалыы туохтаах этиилээх. Онон онон биһи бэйэбит олороммут переводтуур этибит. Аны били нууччалыы бэриллэр шутканы сахалыы этэргэ эмиэ ыарахан баар. Аха, ол иһин онтукабытын хаһан мунньустан, хаһан ол ону переводтаан, хаһан шуткалары хайапсырлы олох түүннэри оһоллом тэрдибитте. Ассыр да түөткэ. Бириэмэ бөҕө барар ити переводтуурга эмиэ. Ол иһин нууччалыттан сахалыыга ыарахан эбит. Гынан баран, основной тугун смыслын өйдүүбүт. Уонна импровизация барар. Ороҕор бэйэбит. Очо тылбаасчыт идэтин бэйэҕэ тылбаат буолар. Бэйэбит эбэн сабан хайаан биэрэбит, тупсаран, ойуулаан биэрэбит. Так, конечно, уллана бile уус-уран уран сахалыы буолбатах буллаа диэн. Испиктээкил, театр эҥин буолбата. Бile биһиги олоххо хайдах кэпсэтэбит да ол оннук курдук. Билиҥҥи олох. Билиҥҥи олох. Урукку хойукку буолбатах. Билиҥҥи олох хардыытынан ол иһин арыый чугас оонньуур үчүгэй. Отон уһулларга ордук чуолаан туохха устук оҕус баар этэй? Тымныыга Наһаа тымныы этэ. Ырык тымныы этэ ийэ. Съемочная площадка тымныы баар буолан киһи тоҥон аралдьыйан хаалар. Сатаан саҥарбат да курдук буола хаалар. Киһи аһыллан оонньуу маҕарар, но тымныы баар буолан киһи сүдүк арыллыбакка хаалан хаалар. Аны били аһара өр уһулар буоламмыт вообще утуйаалар ин диэбит Ну сирэйбит иин барта кыппыһыл ин ону барта. Отон грим өттүгэр ин кимнээх кырдьык өлүспүттэрэ сирэй кытарда диэбиккэ дылы. Грим, грим ох. Бэйэҕит хайдах Бэйэбит хайдах кэлбиппит курдук оннук же оллар этибит. Тэҥменан да буоллар кыратык көннөрөммүтэй буолан бараммыт киирэн. Уһуллан киирэн баран. Ото холобур бу тылларгытын сценарийгытын төһө түргэнник үөрэтэр этигитий? Бастаан Бэйэҕит бастаан тылбаастаатыгыт. Бастаан ыарахан этэ. Өйдүүргэ хайдах гынабытый, ол хайдах буолуохтааҕын билбэт буолбут үчүгдүк. Ону режиссербут бэйэтэ шөбаты быһааран биэрэр. Бэйэтэ билэр хайдах буолуохтааҕын, ону сахалыы, нууччалыы холбоон да буоллар шөбаты быһаарар, ону өйдөөммүт бэйэбит хайыбыт. Хороҕор шуткатын өйдүүргэ ыарахан баай буолааччы диэт сценарийынан. Били өйдөммөт баҕайыгын. Аны бары ааҕан баран сахалыы беребит вообще өйдөммөтүн. Аны ол режиссер шөбаты хаячча. Импровизациялаан түргэн баай. Үчүгэй им актерды бары сплоченность хапаммыт бэйэбитигэр поддержкаһар этибит. Давай маннык гыныахха, эй маннык диэн буолар, маннык маннык диэн буолар, бары тэҥҥэ үлэлээн онньу гынан кыайбыппыт. Этэргэ дылы мозговой штурм курдук буолар буоллаадьы. Олорон айанньыт ырытыһаҕыт. Аны кыдьыкты бу сахалыы менталитетканы көһүөххүтүн наада курдук буоллаадьы. Саха дьонун менталитетыгар, эдэр ыччатыгар тиэрдэр курдук тыллары туһаныахтаах буоллаххыт дьэ. Лена оннуттан Альберт билин кылгас рекламаҕа тохтуохпут, ол кэннэ студиябытыгар көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр кэпсэтиибитин салҕыыбыт. Санатабын биһи студиябытыгар бүгүн Олох түгэннэрэ диэн сахалыы бастакы сериал актердара Лена уонна Альберт кэлэн олороллор. Оттон этэн аһарбытым курдук бу сериал бастакы сезона уһуллан тахсыбыта номнуо Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компанияҕа эмиэ көрбүппүт. Оттон бу соторутааҕыта ол эбэтэр Саҥа дьыл иннинэ дии, ахсынньыга баһылаата дии, иккис сезону уһуллан таҥаллан түмүктэннэ дии. Дьэ оттон икки сезон бастакы сезонтон туох уратылааҕый? Дьэ ол туһунан баалыста кэпсиэххэ. Хас сериялааҕый? Чуолаан туох туһунан эмиэ бу сериалга олох эмиэ көстүүлэрэ буоллахтара дуу? Арча уларыйан биэрдэ дуу сценарийа? Сценарийы уларыйан биэрбитэ икки сезон. Икки сезон хара маҥнайгыттан режиссер кэпсээнинэн атнаһос булуохтаата. 15 сериялаах этэ. Онна Алик соһуччу баай били үлэтинэн гастролга барар буолбутун иһин түргэн баайтык сценарийбыт уларыйан хаалбыта. Тоҕо бүтэһик сериялары биһиги саамай хаамай маҥнайгытынан уһулбуппут дии. Эн бары иннинэ. Ол иһин билэ туох дииллэрий? Ханнык ыйдарга устуугут уйаттын? Ханнык? Ханнык ыйдарга устубуккутуй? Ханнык этэй? Сайын. Сайын. Аха, сайын устубуппут. Мин сайын эрдэ аҕыйах серия уһуллан баран үлэбинэн бардаам дии. Ол, ол кэнниттэн кэнники уһулбуттара аҕыйах хаалбыт серияны Леналаах. Эчи хаҥа дьыллааҕы ыйын темаҕа киллэрэннэр каникул бириэмэтигэр көрдөрөр курдук. Ол иһин 16 сезон, 2 сезон 16 сериятынан түмүктэммитэ. Финал курдук оҥорбуттара. Так в дальнейшем хайдах буолар дии булахатына пока планов нету. Биллибэт, тахсара тахсыбата киһи хайдах да гынан этэрбит этэр кыахпыт суох. Ада билет тотиллери. Бастан хайда да от ыйыгар хулбуппут дии. Барыта түҥ-таҥ баран хаалдылар. Бычык, Олен күлүлээх пай били икки сезону көрөн олороммун дөлүгбү күлэһэн аутум. Били умнан кэбиһээмматтын. Туох этэй, хитта этэй Чугас-чугас кэмҥэ буолбакка, били умнулла-умнулла диэбит Утуу субу буолан хаалар. Этэргэ дылы баттахпыт кытаратын ыйын сагардатын, баттахтатын, тэмискатын. Аны хаамай эрэйэн туох били актердар элбэх паай булахпыт те. Ол иһин ким эрэ ханнар баран хаалар, ким эрэ ханнар үлэлии сылдьар, ол иһин кыайан мунньустубакка инник бириэмэтэ туох паай буолан хаалар. Сөбө суох курдук буолан хаалар. Ото бу икки сезоҥҥа атын бастакы сезоннааҕар атын геройдар бааллар дуу? Эмиэ бастакы сезоҥҥа Бар. Бар, аха. Владимир ким? Вова. А, Очо уопсайа хас буолан уһулуннугут? Владимир Тимофеев. Хас буолан уһулуннугут өчө? Тахин бир бэһиэ этибит. Олгам Рамлана Алик. Мин аҕыйах серия бар. Аха, алты курдук. Хаҥа герой Бутоухова болар тоҕоттуларга. Чоннук. Оны кэлэ бара жар образтар бардылар диһэ холобура бастакы сезонтан. Инник биллэр хоҕус дьону киллэрэн устан Отон сценарийгар уларыйы диэн холобурун хайда быһылаах уларыйы этэ? Бастан атын байтак кэсээбиттэрэ дии. Хим бир линия, сюжет линията барта биир этэ. Хим бир Алексах Саина. Биһи линия бит. Да. Холбоһоллор да холбоспаттар дуйан. Онтон арай буллаҕына эмискэ чөттөн пока биллэрбэтэхтэрэ хайына быһа баҕар уһулуохпут уһулбаппыт диэн. Онтон эмискэ Алик буллаҕына все гастролга барабын биир эрэ ый баар диэтэ. Ол времяҕа бастаан ол аймалҕан баата буолбута бэйэбит группабыт иһигэр. Там режиссерда хадыр түргүм эмискэ Тибет ыгын киэн кэлбитин. Мен Тибетке барбыт була албытым. Тибетке баран баран үрбэ буолман кэлэбин. Сайына бар, сайына көрсөбүн. Онтон ханнык эрэ серияҕа кэлбиппэр кыстаах атын кыстаах кэлбит буолабын. Онтон Али кэпсэтиибитин салҕыахпыт эрэ биһиэхэ студияҕа көрөөччүлэрбит эрийэн кэллэр дииллэр. Үтүө күннэн аһаҕас эфиргэ таҕыстыгыт. Алло. Алло. Дорооболорун. Дорооболорун. Ким эрийэн кэллигит? Ханта эрийэн кэллигитий? Горнайтан Христофорова диэн истим. Вопроскун истэбит. Былырыын, былырыын атын ити көстүбүтүн наһаа сөбүлээн көрбүппүт. Уонна бу Алик наһаа үчүгэй оонньуур этэ, Аликка. Ону ардыгар сүтэн хаалла-хаалла көстөрүн иһин ити ол командировкаҕа барар эбит. Тугу үлэлиирий диэн ыйытаары гынабын. Баһыыбаларыҥ. Сөп, махтал. Махтал. Дьэ, Алига түһэтэрбиттэр эбит кырдьык. Алта ый устата командировкаҕа баран кэллим диэбитин дии. Мен Ханна ханна харахтыбытын. Мен бэйэм идэбинэн артыыспын, циркаҕа үлэлиибин, Саха государственнай циркатыгар. Үлэлээбитим уже хаста сыл буолла, эттис, эттис ахса сылым диye курдук. Уонна туох диэхпин баҕаппыный күндү көрөөччүлэрбэр тиэмэтэ бу тоҕо үтэн кэлбит дии буллаххытына үчүгэй баҕайы туох цирковой программа бар тепло вечной мерзлоты диэн бу өрөбүлгэ бу неделя 12 чыһылытыгар көрдөрөбүт премьера хаалынар Онно кэлэн көрөн-истэн, сэҥээрэн, үөрэн-көтөн барыаххытын баҕаран диэн ыҥырабын. Ото бу циркаҕа үлэлиир буолаҥҥын алта ый быһа итинник өр сырыттаххыт. Россия ханнык регионнарга сырыттыгытый? Россиянан ыдьыппыт. Россия куораттарынан. Себето сериалбытыгар төннүөххэйин диэххин ти кэпсээн испикитти. Тибетка сылдьар курдук буолаҕын онтон салгыы. Онтон кэлэбин, тапталга билинэбин. Ону икки кыыс бар. Саида бар, но онора Тибетка билсибит кыыһым бар була Онно эмиэ туох интрига курдук хаан хаалар. Хайытыгар билиммитэ буолуой диэн. Оннук же линиянан барар. Онтон бүтэһигэр финалга ол сайын Алик өссө эбиэхэ эрийэн кэллэр диллэр. Истиэххэйин эрэ, дьэрэ көрөөччүбүтүн алло. Аһаҕас эфиргэ таҕыстыгыт дьэрэ. Аха. Дьэ, ким эрийэн кэллэ? Бастаан бэйэҕин билиһиннэрий. Ага, севжер вопроскун берере? А, вопроскун берере истебит. Ай, хомойуох иһин сибээспит куһаҕан диэтилэр, ол иһин сатаан боппуруоһун биэрбэтэ. Сөп аһаантон ити интригата хаалар диэтин, кими талара, кими талбата диэн. Аха, ону финалыгар булаҕына саҥа дьыллыы дьыллар. Саҥа дьыллыы тахтарына сайынаттан ол хайдах настроение баар настроение хайдах хайдах дииллэр, сайыны буккулла тэкиллэ дьыл кудук буолар. Оны бүтэһигэр бүтэһигэр Дима үөһэ турар буолар, сайыны ону бассааптаах олорор буолар, онно көрбүтүгэр миини кэстэ сылдьар буолар. Ол ата мин сайынаҕа эппит курдук буолан таххабын. Буолан тахсар. Отон уопсайынан ити оруолгутугар диэххэ оруолгут буолар буоллаа дии. Эһи бэйэҕитигэр майгынныыр дуу? Холобурун ити эн оонньуур оруолун эйиэхэ майгынныыр дуу уопсайынан бэл тус олоххор? Лена эмиэ. Миэнэ арыйатын. Миэнэ ол уже үлэһит уонна улаҕана ипотеканан квартира ылбыт, онно табаарыстары бары кэлэ-кэлэ химиллин да буолаллар диэбит курдук уонна атын арый серьезный уонна улаҕана серьезный буола сатыыр били киирбит таххыбыт барыы кэлии мунук туох баҕайы курдук ону муну барытын ситиһэ сатыыр киһи буолар онтугута хороҕор табыллыбат Дима кэлэн буортулаа иһэр барыта курдук Ото ти ТНТ-га көстөр «Универ» диэн сериал бар дии. Ол онно холору майгынныыр курдук буллаа дии. Ол студенческий дии курдук студеннар. Жанрдара биир. Жанрдара биир буллаа дии. Жанрдара биир. Отон уопсайынан инник сериаллары төһө көрөҕүт иһибэҕит? Көрөн ха. Ол ырытан көрөр буолуоххутун сөп буллаа дии, анализтаан көрөр буолуоххутун сөп буллаа дии. Отон оруолгутугар төһө түргэнник киирэҕитий уонна төһө чэпчэкитик бэриллэр дуу, уустук оҕустук бэриллэр дуу, уопсайынан хайдаҕый инники инникитин онно киниэҕэ ин уһуллуоххутун баҕараҕыт дуу, баҕарбаккыт дуу? Түргэн баайдык киирбиппит дии. Туораттан кэтээн көрбүтүм. Ону хайабытыгар маннык режиссер ол биир хылы быһаталлаҕа дии актердара бассар дуу, бассыбат дуу диэн. Хаполен хас биирдиибитигэр бу оруолга маарынныыр туохара баар. Хим биир. Ким биир баар. Хайра туоҕуттан дьэ. Хайра качествота дуу, хайра өрүтэ дуу. Холобура миэнэ буллар Лена, Лена. Киинэҕэ онно биир туохпут диэн бары бэйэбит ааппытын ханчабыт. Ол үчүгэй. Бэйэбит ааппытын ханчабыт, ол иһин букулуоппут тэкиллиэт Олоххо баарын курдук хайдах эрэ. Ону оролга киирэр эмиэ чэпчэки этэ. Наһаа ыарахан иэн булбатах. Тойтарга холобура миэнэ Лена болан доҕоттортон саамай туохтара Хайда үлэһиттэрэ саамай чоол хайдах диэххэ Просто барыта маннык буолуохтаах ымпыгар чымпыгар дылы диэби курдук доҕоттор туора буоллааны барытын оҥорор үлэһит игин диэби курдук. Отон холобур бу барыта сценарийынан барар ол гынан баран били оҥоруоххун баараан ол гынан баран кыаллыбат өрүттэр бааллар этэ дуу холобур баар үптэн харчыта сылтаан ханнык эрэ били съемка дуу битэр туох эмит табыллыбат түгэннэр баар табыллыбат түгэннэр диэ тохтор диэ кыаллыбат диэххэ дуу да баар булааччылар аны туох диэби курдук всегда есть выход любой ситуацияттан диэби курдук була хатаан ингер хаяччыбыт устааччыбыт так баар булааччылар конечно Ото бу киинэттэн ураты бэйэҕит идэҕититтэн ураты диэххэ дии ордук тугунан сөбүлээн дьарыктанаҕытый бэйэҕит тускутунан чэ билиһиннэри түстэххитинэ Тилээн. Аттон мин. Кинэҕэ сылдьарбын сөбүлүүбүн. Кинэ көрөрбүн сөбүлүүбүн. Үлэбиттэн ордук. Ыгылабы көрөбүн. Отунан улахан аҥаарым бириэмэбин интернакка атаарар эбит. Бэйэм так спордунан дьарыгырыахпын баарабын билигин күүскэ. Билин спортка мин дьарыктаммыт иһин киһинэн былааҥҥа баар. Отон социальнай ситимҥэ баар буоллахха тиһиги эдэр дьон буоларгыт быһыытынан дии. Отон этэргэ дылы төһө элбэх подписчиктаахытый ол эбэтэр төһө дьоҥҥо эдэр ыччат ортотугар биллэр эбиппитий диэҥит бэйэҕитин хайдах сыаналанаҕытый? Иэнэн элбэх буотах аликкин элбэх. Харадыбын. Хайдах диэхэ. Син бар аха. Ото бу олох түгэннэрин төһө элбэх киһи көрөр дии саныгыт бэйэҕит сыаналаатахтына? Дьон төһө сэргиир курдугуй хардара эдэр ыччат ортотугар? Атын мин харамдалыга көрдөхпүнэ элбэх киһи көрөр эбит. Көрөр, сэҥээрэр, махтаналлар, үчүгэй баай сериал устаһадьаҕыт диэннэр. Ону олох постоянно сөбүлээн көрөр дьоннор эмиэ бааллар эбит. Олох хас серия тахсарын тугун барытын хаалыныахтан бүтүөр көрөр дьоннор диэбит курдук. Онно. Сөп. Дьэ, Альберт уонна Лена бүгүн биир студиябытыгар кэлэҥҥит истиҥ алдьаппыттар махтал. Киинэҕэ туттан иккис сезон элбэх киһи хайаан даҕаны көрүөҕэ, сэргиэҕэ диэмитэринэбит уонна бэйэҕит үлэҕитигэр, тус олоххутугар ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэ, күндү доҕотторбут оттон субу түгэҥҥэ СМС оонньуум эппиэтэ этэбин. 1963 сыллаахха диэн этэ биһиэхэ Майаттан Елена Петрова 68 18 нүөмэринэн бүтэр истээччибит кыайыылаах буолла. Кини биһиги эрэллээх партнербутуттан Уус Экспо маҕаһыынтан сертификаты бэлэх быһыытынан тутуоҕа. Дьэри күндү көрөөччүлэрбит субу түгэҥҥэ биэриибит түмүктүүр түһүмэҕэр тиийэн кэллэ. Биһигини кытта бииргэ буолбуктугар махтал, этэҥҥэ буолун, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.